Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer srid akini di temdint n Tizi Uzzu. Aql-aɣ di tlemmast n temdint, yella usemmiḍ kra, yella ciṭuḥ usemmiḍ, akkagi, n wass-akini. Wen-iniɣ kan, ass-agi yeḍra-d le match amical n la JSK contre l'ES Aẓeffun. I terbeḥ, ɛla ḥsab isallen i d-iwwḍen, terbeḥ JSK sin yiswiyen ɣer ulac, 2 à 0 i terbeḥ la JSK devant la modeste équipe de l'ES Aẓeffun, mi leɛben, ɛla ḥsab isallen i d-iwwḍen, leɛben mliḥ imyurar Uẓeffun, leɛben akken itlaq. Donc, ayagi akk ad d-nawi fell-as, ad d-nawi ɣef waya, ad d-nawi ɣef l'émission-nni anda i d-iban Ɛibud akked Musini, anda mbaddalen yir awal, c'est malheureux. Ad d-nawi l'émission-nneɣ ass-akini, Ḥakim Lewnis azul, tkecmeḍ-d yid-neɣ. Ili yid-neɣ ɣef 9 d asawen am kečč am wiyiḍ. Ad d-nawi ɣef les débats-akini, d acu lfayda deg-sen, ma yella les responsables la JSK ad d-qqaren yir awal ɣef wiyiḍ, wiyiḍ ad d-qqaren yir awal fell-asen. Ma tella lfayda akkit deg wayakini neɣ xaṭi? D acu ilaqen ad yili bac ur d-ittili ara waya? D acu les canaux ilaq ara ttwaxedmen bac akkenni ur ssawaḍen ara, ma yella yiwen yettales i la JSK, ad iẓer anwa lkanal iɣer ara yecetki bac respectueusement ad d-yawi lḥeqq-is. U ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ma tebɣam, tameddit akini deg yiḍ ɣef 9, ɣef 9 alamma neɛya. Wagi d le principe n l'émission-nneɣ akken teẓram. Donc ad d-nawi ɣef waya, ad d-nawi diɣen ɣef la JSK, atan tettheggi i la JS Saoura. D acu i d la JS Saoura? Est-ce que teǧhed la JS Saoura? Est-ce que attan zdat le classement, zdat la JSK? Donc, d acu i tettwalim i lmatch-akini, ma yella ad terbeḥ neɣ xaṭi? Aql-aɣ, akka tettwalim, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, yella kra usemmiḍ, ageffur yeḥbes, meɛna yezmer ad d-yuɣal deg ccetwa i d-itteddun. Donc, iliwet-d yid-neɣ i l'émission akini, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tekkim, wakini carrelage xedmeɣ-t akkagi bac imahat ma iɛedda-d yiwen ur yebɣi ara ad t-id-sedduɣ di le Zoom. Voilà. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ihi, iliwet-d yid-neɣ ɣef 9 d asawen. Waliɣ daki Farid Ridaf, Ḥakim Lewnis, azul fell-awen, imi d-tekkam akka yid-neɣ avec un petit message. Tanemmirt-nwen. Aql-aɣ dakini i tlemmast n temdint. Mazal la circulation tella, attan mazal lḥal ɛla kulli ḥal, il est, ur yewwiḍ ara même pas 7 n tmeddit, mais les magasins bdan ɣelqen, yeɛni bdan ɣelqen, voilà. Donc, les images-agi kan ad d-twalim tamdint n Tizi Uzzu. D acu yexdem akka wihin s tkeṛṛust-is? Voilà. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ur tettut ara, ɣef lewhi n 9 d asawen, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi diɣenni isallen sya u sya, d acu iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu. Wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n la ville. Ma tebɣam ad d-twalim ttṣawra-kini n la ville, tamdint n Tizi Uzzu. Voilà, wid yettɛeddayen, ur bɣiɣ ara ad ten-qellqeɣ. Voilà. Voilà, aql-aɣ i Tizi Uzzu, semmeḍ lḥal kra, ad lḥuɣ ciṭuḥ ar dihin. Ad lḥuɣ akka. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 9 d asawen. Ur tettut ara, axir ad tesɛum l'application Viber, le 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Ad smektiɣ kan uqbel ad d-tessiwlem, ad ɣ-teǧǧem waḥed n rbeɛ n ssaɛa neɣ 10 ddqayeq, rbeɛ n ssaɛa, anda ad nxeddem isallen n wayen n wayen d-yeḍran iḍelli d wass-akini, ad d-nawi kra ɣef la revue de presse, ad d-nawi, ad d-nesmekti diɣen d acu i d-yellan di l'émission n Joe Radio, ur yeɛǧiben ara, mačči d l'émission s yiman-is, ur yeɛǧib ara les supporters de la JSK, ɣef wayen i d-wwin, ama d Ɛibud, ama d Musuni. Imi feḍḥen-d kra n tlufa, ttemyergamen s yir awal, ur ilaq ara, d ayen ur ilaqen ara. Ilaq ad préserver la JSK akkit di temsal-akini. Donc, d wakini, aql-aɣ di tlemmast n temdint, akka tettwalim. La ville Tizi Ouzou, dakini, c'est le seul garde routier yellan dakini, donc win i d-yewwḍen deg yiḍ, yezmer ad d-yerr dakini, ad d-yaf amek i s-qqaren, anda ara yečč imensi, axaṭer restaurant sseɣlaqen rapidement. Voilà. D waki kan, bɣiɣ ad wen-id-sefkeɣ ttṣawra-kini, en même temps ad ken-id-xebbreɣ belli l'émission, ma yebɣa Rebbi, ad d-tili ass-akini. Iḍelli ur d-telli ara, mais ass-agi, ma yebɣa Rebbi, ad d-tili, xas ulamma neqqim tasaɛet, ad d-nawi ɣef wayen i d-yeḍran, ladɣa les échanges-nni. Voilà, walaɣ akkit Ṣaleḥ Ṣaleḥ, Chaton Ziba, Idir Bou, Yusef Caker, tanemmirt-nwen akkit wid i d-ikecmen dakini. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Ouzou, c'est en direct. Voilà, tanemmirt-nwen. Ur ttut kan ara, ɣef 9 d asawen i tella l'émission. Ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-tawim awal-nwen. Donc, srépétiɣ-d akka, parce que llan wid i d-ikecmen tura, bac ad fehmen. Ad d-smektiɣ kan, la JSK terbeḥ 2 à 0 i lmatch amical-ines gar-as akk l'ES Aẓeffun. C'est un match à huis clos, ur t-id-neḥḍir ara. Bon, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, mazal, ça reste à confirmer. I la page la JSK, neẓra kan belli tfuk la première mi-temps 0 à 0. Ma la deuxième mi-temps, mazal ur d-xebbren ara ma terbeḥ neɣ xaṭi, ma anwa i d-yewwin iswiyen. Mi neẓra yiwet la page n yiwen n Uẓeffun, il est crédible, ɛla kulli ḥal. Yewwi-tt-id, yenna-ak telɛeb mliḥ l'équipe Uẓeffun. Elle a été à la hauteur. Donc, terbeḥ, texṣer 2 à 0. C'est donc l'ES Aẓeffun, elle a fait mieux que le Mouloudia Lezzayer. C'est une belle performance. Ma la JSK texdem 2 à 0, l'essentiel, s'est entraîné bien. Tufa-d un sparring partner, akken qqaren, à la hauteur, et c'est tant mieux. Voilà, aql-aɣ di tlemmast n temdint, tagi d les galeries, wakken i tettwalim dakini. Dihina, la première trémie, la deuxième trémie, tlemmast n temdint. Voilà. Dakini, à un certain horaire la nuit, c'est le rodéo. Yexwa, yexwa, amek i s-qqaren, yexwa, ttɣawalen. La circulation automobile dakini, yetteffeɣ leɛqel imdanen. Voilà. Yetteffeɣ leɛqel imdanen, amek i ttazzalen. Pourquoi ? Parce que ulac les dos d'âne, ulac ayen. Mais ça risque chaque fois ad d-yeḍru l'accident daki. Voilà, waki kan a wen-d-iniɣ. Ad ruḥ ad d-ẓewreɣ akka syin-a. Ad nelḥu arma d centre-ville akk, yid-neɣ. Ad twalim belli la ville mazal ur tewwiḍ ara d 7 neɣ d 7. Sen, normalement, il est 19 heures moins 3 minutes. 19 heures 3 minutes, voilà. Lakin tteẓẓun ttjur mi ur ttekkarent ara. D akan lewsex. Bon, maɛlic, mbeɛd sɛeddayen-d service la commune i ten-ijemɛen akk i lewsex-ina. Voilà, donc, aql-aɣ dakini première trémie. Tettwalim kan anda ttḍeggiren lwesx akini. Tellement la trémie akini xedmen-tt, taggara txelq-d iɣeblan nniḍen dakini di tlemmast n temdint. Voilà. Ad nleḥḥu kan akka. Voilà. Atan wanda ttḍeggiren les magasins akini ar dakini. Atan yettaddan ccix, wi bɣan ad iruḥ ad iẓẓal. C'est le moment ad iẓẓal, ad iruḥ ad iẓẓal d lɛica. Voilà. Wa nekkni ad neḥbes kan dakini. Ad neḥbes dakini le direct akini. Xas ad nɛeddi centre-ville ɛla kulli ḥal. Ad nruḥ ɣer centre-ville. Ad nruḥ tama centre-ville. Umbeɛd ad neḥbes le direct akini. Ad nruḥ ayma zdat la mairie. Ad nwali zdat la mairie. Mazal kra n magasins, winat n lqecc akkagi. Mazal fetḥen. Mais la majorité des magasins, la majorité des magasins ɣelqen. La majorité des magasins ɣelqen. Voilà. Voilà. Voilà, centre-ville. Voilà. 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 Voilà, c'est le centre-ville. Voilà. Ur-wen, voilà, c'est le centre-ville de Tizi Ouzou, hein. Voilà. Tizantin n ttmer akk urwent, aṭas n ttmer. Muqel kan, muqel kan. Muqel kan, urwent n ttmer. Malheureusement, il est immangeable waqila. Même lmal waqila ur t-ttaken ara. Voilà. Voilà. Donc, akkagi, xedmeɣ-awen-d une petite balade. J'espère teɛǧeb-awen. Voilà. J'espère teɛǧeb-awen la petite balade-agi. Voilà. C'est une petite balade. Voilà. Aya. Ad wen-iniɣ ar tufat. Ad nemlilit ɣef 9 d asawen, ma tebɣam. À partir de, voilà, à partir de 21 heures. Ɣef 9 alamma neɛya. Voilà. Mais il vaut mieux ad tessawalem, xaṭer ma tɛeṭṭlem ur d-tessawalem ara, on est obligé d'écourter l'émission. Mbeɛd ma xas tessawlem, ad d-tafem dayen neḥbes, neḥbes timacinin. Voilà. Donc, il vaut mieux, wi bɣan ad d-yawi kra, ad d-yessiwel rapidement. Tanemmirt-nwen, ar tufat.